Kotoma bwsani bumung nobarni maya puila bwkhak. Satung siring siring mereng belai no tungjagui kuno mote nukao kaphayo. Tungjagui oma oma hinui bihikno oi byang thangkhe mai bwtui kisa khani phaigadi hinui nukani kakjak pakao ayang waisa pwtap khe oma oma mai bwtui kisa khani phaigadi sabo nogo tong byang thangbaika hinui bohog lepu lepu klai tongphaio. Bisidok ni bwsajak buphano ayok muyok wngma nugui dogao delariwi log yasiwari nasik simi tongphaio. Srapsa sila klaimani ulo mereng sisaui bwsajakno swngo ma tong nini ma byang thang bwsajak hatio thango hinui sao. Sarik damtham rok tamkhana thaifung kotor hatio thangmani sokphailiya. Bono swngui naima bailik boro thangka kebo saui manai kwrui call khlai naima bo switch off. Sarik wngrirok bisidok omoni bwsajak bumano gana mana musungjagui mwkhang nokha somtui somui phairarok. Buma borobo thangkha kebono salangya bwsajakno simi hatio thangna hinui saui klangmani phiya kifilui sokphaiyakho tabukbo. Ma hini cherai bumano naitugui kapmani khwnawi nobar bwkhasi phatina naijagui phaio. Nobar wngkha khoroksa parani rwngkwrwng kusuk bereng poripaijak cherai. Cherai puma kwmajagui muktui sosoriring kha phatina naiwi kapma nugui nobar belai no bwkha sajago. Tabukni molo buma kharui thangjak cherai rok YouTube ni koktwmao kha nangui ama nung kifil phaisidi hinui rok kamma rok nugkhe nobar teibo bwkha tongui manjakya wngjago. Mereng samung tangui chajanai borok samung tangui no bihik je sanma je mantui riwi tongjajao. Bwsajakno bamui kabui nobarni nogo phaio. Babu nobar nung kisa ane bihikno byang thangka rotongna bagui chaitokgadi. Angle kuno sijaya pora lekha bo kwrwija. Police thana rogo tamo khlaina nang mungsa siya nungno kisa khlai redi. Norok mwtai bai baksase hinui yakung romro bupha bwsajak jirogui kablaijak nobano saui tongjajao. Nobar merang no kogrio kaka ang tabukno missing file FIR police station no thangui khlai riwana ta wanade hinui sao. Nobar wana jago kakiba hatini kifilfru kuno mungsa swkda wngkha eba PM Awas Yojana nok tangnai Assamni thuruksa chwla jugali baida kharkhur thangkha. Uskango chwla bai phatra thwngui tongma nungmaba bini kaka nobo sargya ok. Mereng bai baksano nobar bo wanajak sugo kuno wngyai chwla bai no kharui no thangka hinkhe obo hai bemar hamya no bahai khe hodani sokomornani hinui nobar wansukna nango. Nobar PS o thangui bini parani kakini picture rok riwi missing diary khlairikha. Saltham wngui thangkha bailik boro thang kuno sai manliya. Bwsai chor bolong rogo bo rutugo hati rogo bo rutugo jaiti gusti no call khlaio kobor hai mai tui chaliya. Bisidokni omor bwsajak bo kapmang tongo. Nobar kha hamrina bagui risum kwtal thwngjaknai manui rok kwtal bairikha wngjakya.
Gujani bithiba boro kanao nangsinaiba salhor kabui mangno tongkhata lena lenai ahaile cherai saya nungyalet ngya kama thayata bumano khatangjangmani nobar apel rok pairimani kaptatui wakhagui chanabo nango kamnabo nango wngjago cherai bukhogo apel chajaktutui khuwai kamanogui nobar maya nangjagui khairokjagui mokolni muktui phwrui klaijago. Nobar mereng no kogriwi kelango kaka kaki tomung no kono mungsa ngya himaya samaya buibai bwthar jagya chelabai khari thangka hingke ang oboni wngkhari no phunungnai nini yago kiflirinai khoroksa cherani khurino yapharirinai tei kwlui bwsano khibui kharnani swkang ra wansukmung wansukririnai. Bai brok kebono seng sotonui langmani logi toni manya je logio tongnai bokuno pher snamyai no nini langmao logi rinai tei jenono khibi klangnai bo jesa pher punugui phano nangbai haksalai thangnai. Bai brok seng sawi mano yakari rohorei kaham tongkhankhe yaka rohorma bosao kaham tongmani mungno hamjakma phiaba cherai khasiarokno bwkha kosto rima belai no saya. Bai brok norok okothmano chajakka hingke like share comments khlaina tapokdi tei subscribe khlaina bo tapokdi belai no hambai kogrubai kusugo kathon.